Ayan. Panalangin a kapanyamban. Ginu, kukutang mi pu ika. Dios a alang anggang kamalan, kanitang iting yatu kekang lalakaran nga mu. Mawad ko't mirinan, lagyu mu ngeni kekeng pakibaluan. Ninu ta pu ika Ginu kekeng Dios king sakramento? Damdam kayu, anak ku, magsalita ku't kekayu patutu. Yaku ing Dios at Dios yu. Ninu ta pu ika Ginu kekeng Dios king sakramento? Yaku ing mumuna at ing tauli, kanaku magmula at mapupus iti. Ninu ta pu ika Ginu kekeng Dios king sakramento? Yaku ngaku ing sulu ning yatu, ninuman kekayu tuki gulut ku, bie na mibalut ya king aslag ku. Ninu ta pu ika Ginu kekeng Dios king sakramento? Mayap a pastul yaku pin, bulbul ding tupa ku balu ku pin, ika akikilala ra ka antimurin. Ninu ta pu ika Ginu kekeng Dios king sakramento? Yaku ngaku ing dalan, yaku ing katutuan, yaku ing bie. Ninu ta pu ika Ginu kekeng Dios king sakramento? Yaku itang mamu at mababalug, bitbit ku at nekayan, mayumung kakung pusan. Ninu ta pu ika Ginu kekeng Dios king sakramento? Yaku ing pun at ikayu ring sanga ku. Ninuman kanaku makipanagyu, bunga ra dakal at mayubu, nung ala ku alang akarapat yu. Ninu ta pu ika Ginu kekeng Dios king sakramento? Yaku ing pangasubling mie at ing tune bie. Ing kanaku maniwala at mabibie, mie yang e mapupus agyang tine bangke. Ninu ta pu ika Ginu kekeng Dios king sakramento? Yaku ing mabie tinape, ibat banua tinipang mine, ing kaku takman dalise, ditmang penandit e mate. Ninu ta pu ika Ginu kekeng Dios king sakramento? Yaku ing dinatang ban kakung irake, detang magimbut no mabang mayap a pamibiebie. Ninu ta pu ika Ginu kekeng Dios king sakramento? Ari kung dinatang keti king yatu, magnasang manyetibe king anggang tutu. Nyo balang aldo abayan da kayu, anggaman king pangaupus niting yatu. Ninu ta pu ika Ginu kekeng Dios king sakramento? Ing anggang kakung isipan, ing sablang gawan ku't sabian, deti pu yayabe ko ngan, ketang sabla nang depatan. I Jesus, i Jesus, Jesus mung kaluguran, at keko, at keko, keko pu ibabie ko ngan. Dapat kapalsintan, Dios ko at kakatas-katasan a kayapan. Nanung tula ku nung pane ra kang liguran, ngeni man agyang bina nang tauli, daptan mu pu ing amula ku ing lugud ku keka. Tutu kung pikakasaman itang panaun, ketang tiknangan da kang liguran. Makananu kung miras anggang anti keti, lubas ku ing sinta mu, e ku balu. At ika pu, Dios ko, makananu mu kung pibata. Salamat pu uling sidsad mu ku. Ngeni buri ra kang luguran anggang-angga. Buri ku pa ing mate ku nung tuknangan da kang luguran. Ing grasyang aduan ku keka metung ya mu. Aluguran da ka sana anggaman king kapilan. Ikang lugud a alang angga. Kaluguran da ka, o Ginu ku. Ikang kanaku linugud minuna. Kaluguran da ka, o Ginu ku. Ikang minutus kanakung luguran da ka. Kaluguran da ka, o Ginu ku. King mabilug kung pusu. Kaluguran da ka, o Ginu ku. King kabilugan ning kaladua ku. Kaluguran da ka, o Ginu ku. King mabilug kung kaisipan. Kaluguran da ka, o Ginu ku. King kabilugan ning kakung sikanan. Kaluguran da ka, o Ginu ku. Babo ning pibandian at dangalan. Kaluguran da ka, o Ginu ku. Babo ning sablang ligaya at pamagsaya. Kaluguran da ka, o Ginu ku. Lipat na pa ning kakung sarili. Kaluguran da ka, O Ginu ku. Lipat na pa ning ausan kung bandi ku. Kaluguran da ka, O Ginu ku. Lipat da pa ring kamaganakan at kakaluguran ku. Kaluguran da ka, O Ginu ku. Babo ning anggang lelangan king banua at king sulip. Kaluguran da ka, O Ginu ku. Bukud mung alang-alang keka. Kaluguran da ka, O Ginu ku. Uling ika ing pun ning anggang mayap. Kaluguran da ka, O Ginu ku. Uling ika ing mangaintulid king alang kapupusan a pakamal. Kaluguran da ka, O Ginu ku. Sakali man e me pengaku kanaku ing banua. Kaluguran da ka, O Ginu ku. Sakali man e me pematakut kanaku ing infierno. Kaluguran da ka, O Ginu ku. Sakali man subukan mu ku king danup at kasakitan. Kaluguran da ka, O Ginu ku. King kanawan at king kalukan. Kaluguran da ka, O Ginu ku. King kapalaran at keyalan kalma. Kaluguran da ka, O Ginu ku. King kalusugan at kapanamdaman. Kaluguran da ka, O Ginu ku. King bie at king kamatayan. Kaluguran da ka, O Ginu ku. King panaun at king alang anggang paintungul. Kaluguran da ka, O Ginu ku. Kambe ning lugud da keka ring angeles banua. Kaluguran da ka, O Ginu ku. Kambe ning lugud ning Birhen Maria keka. Kaluguran da ka, O Ginu ku. Kambe ning lugud mu king kekang sarili manggaman king alang angga. Kaluguran da ka, O Ginu ku. Manalangin tamu. Dios ku, miglalang at mengabus kanaku. Kaluguran da ka. Balu kung e ra ka paliguran antimo ing sukat. Kapilan man e pa miganap ing lugud ku keka. Dagdagan mu sa iting kakung sinta. Kanita ing mabilug kung pangatau, katawan, kaladwa't pusu't kaisipan, lubus na kang aluguran ya nasa. Ginu ku, e ku pu dapat king dalu mu't kalawat, amanu mu ipagdiwat, ing lub ku mipakaya, amanu mu ipagdiwat, ing lub ku mipakaya. Ing pamakinabang king isip. Jesus ku, sasalpantaya ku king atin kang tune king Santisimo Sakramento. Kaluguran da ka king sablang nanu, at pagnasan da kang tanggapan kilub ning kaladua ku. Dapot anti ning e ra ka atanggap king sakramento ngeni, ume na ka mu kambe ning grasya mu king pusu ku. Kakaulan da ka anti waring atin na ka ken. Makiagum kung kabilugan keka. E mu sa paintulut ing kawani ku pa keka, ya nasa. Uling lelangan mu ku. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling mibait ka para kaku. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning alimbawa mu king kakaluluan. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning alimbawa ning pamamintu mu kang Maria ilang Jose. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning alimbawa ning kabanalan mu inyang pabinyag ka. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning amanu mung pamamakalulu. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning turu mu. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling dinian mu kung pag-asa king pamagbalik nang Magdalena. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling dinian mu kung pag-asa ketang balikdan me i Pedro. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling patutu mu king mapalad a mapanako. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli nitang makatakut mung lasa para kaku king Getsemani. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning pangabatbat mu para kaku king asyas a batu. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning pangakorona mung suksuk para kaku. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling tinggap mu ing mate king krus ba mu kung iligtas. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling binye meng maging indu ku i Maria. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling mirinan kung pag-asa king pangasubli mung mebie. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning anggang lugud mu kaku. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling binie me kaku ing maulagang kalam ning kasalpantayanan. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling tingka me ing pisamban. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling dininan mu kung pag-asa at lugud. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning kakung pangabinyag. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling menatili ka king altar para kaku. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling binie me ing sarili mu king pamakinabang. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling pibata mu ku neng dadalo ku keka. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning babie mung karatunan neng datang ku keka. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling babie me ing sakripisyu ning Santa Misa. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling babalik mu ku keka neng malilili ku. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling patawaran mu kung pane king sakramento ning pamangumpisal. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling dirinan mu kung takut at lungkut karing kasalanan ku. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning saup mu king kamatayan king sakramento ning lanya. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling dininan mu kung ministro ning saserdotes. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling pamingwa me ing pisamban. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning matua ku at kamag-anak. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling binie me ing pibale-bale ku. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ring alimbawang mayap ding kaluguran ku. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning kalusugan ku. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning pagkabie-babie mu kaku. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling liligtas mu ku king danup. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning mapalsinta mung pamaglingap. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning kalam mung e karanayuan. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning pangasawiling tinulut mu. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning pamanyubuk mu bang mipakayap ku. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning anggang kayapan mu at ala-ala. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling sidya me ing metung a lugal kaku karin banua. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning pamamilatan ding kekang santos. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Manalangin tamu. Pasalamatan da ka, alang-alang king anggang depat mu na kaku. Lalu na ibabie ku kapasalamatan ku king diwang mung pakalulu balang penandit. Ing mabilug kung pangatau at ing anggang kanaku. Bunga na ngan ning mapakalulu mung lugud, Jesus ko, tanggapan mu iting pasalamat ku, kaybat ning makabang panaun. Karimla ku lub king kayapan mu, dapat ibat ngeni aingan ku, king ing balang gawan ku, balang tibuk ning pusu ku, at balang pamisip ku, maging dapat yang pamipasalamat king anggang depat mu na kaku, ya nasa. Siwala nang Jesus. E ka ministilan, anak ku, ing dakal a kabiasnan, ba mu kung ganap a pamatulan, makagyu na ing pakapalsintan mu ku. Igkas mu ping e panlelayan ngeni kaku ing buri mu. Antimo waring manasbuk ka king tune kakaluguran, king mapamalayung indu mu, o king malugud a kapatad mu. Tin galang buri mung yaduan kakung makarikil king kaninu mang para mung tau, ipasiag me lagyu, pengari me man sa kapatad o kakaluguran. Igkas mu kabud ing nasa mung pagkalub ku ngeni karela. Mawad ka, mawad kang dakal. E kami kakunung mamawad, pitputulan kung bina ing pusung malam, a pauna ra pang gampa ring sarili, ing king aliwa. Igkas mu pin kakung makanyan, alang ditman kunwari, at kipnuan kapakumbaban. Inggil karing kalulung buri mung patulan, karing salunan a akakit mung magkakasakit, karing meliling imbut mung mituntun king mayap a dalan, karing kakaluguran mung makalawe, at pita mung mibalik lang makiagum keka. Pakisabi mu ngan kaku, kataya mu mangamanu, Dapot amanu sang kakaluguran, amanung laus a lub at taimtim king pusu. Paganaka mu kaku itang kapangakuan kung mangkin king sablang panigapung manibat king pusu, e wari manibatan king pusu ing kayaduanan mung makarikil karetang tune palsentan ning pusu mu? At king kekang sarili, e mu imbutan ing kumit nanu mang grasya. Isulat mu o itala nung buri mu king papil ing sablang kaministilan mu, at kabud me ilapit mangabasan king arap ku. Ipasiag mung matulid ing manandaman kang katas lub, kanwari ing kasalanan, pamitutula king aluk ning laman at kaparangalan, ing ika, tumud sumala, palispalis kalub, kainggitan mu ing sabla, palispalis kalub at bande. Uli nita, yaduan mu kabud kaku itang saup e mu akayanan, ba mung asakwil yugse ing e mayap a kayasalan. E mu pagmarinayan kalulung kaladua, uling dakal la at e la pabilang karimban mu, ring banal ampong mikakaragul a santos, a mig-asal mu naman anti kanyan kanitang atilu pa king yatu. Dapot menigapu lang kipnuan kapakumbaban at ditak-ditak a kabiusan dile ko iting marawak a kaniwan, e na ka man mikakunung mawad kaku king ikakayap ning katawan mu't kaisipan, antimo alimbawa, ing keyalan kapanamdaman o sakit, ing katandanan, ing masampat a bunga ning kapagalan mu, ing mibage-bage kapanintunan o pamagara, iting e gana-gana a ibie ku ngan keka, at pagnasan kung yaduan mu kaku. Dapot sang e makasumbagal, nune bagkus makasulung king kekang kabanalan. At ngeni, nanu ing kaministilan mu, nanu ing sukat kung daptan a makakayap keka? Nung balu mu sana ing degula ning lub kung magkalam keka. Atin wari ngening daralan mung nanu mang pigampan, pagsulit mu sang salesayan kaku, nanu ing gigyagis king lub mu, nanu ing pagnasan mu, insan sukat kung daptan king kakaluguran mung lalaki o babai, kakaluguran mu o pekapun, nanu naman ing ika, sa ing daptan mu karela. At king kaku, e ka wari manandaman kapagnasan king ikapurit ikaligaya ku? E mu naman imbutan ing dapat mayap karing para mung tau, karing kakaluguran mung tutung palsintan, a nung misan lubus da kang kelingwan. Ipasiag mu kaku ing buyut nais ning kapilubluban mu, itang matutus a buri mung kamtan, at nung nanu ing aligan mung paralan, ba mung akarasan, igkas mung patuyag kaku, nung e mibalayun o e mamungang mayap ing kapakayan mu. At saka ku naman sabian keka ing makapauli kanita, ala ka waring pagdugalan a sukat kung iparikil keka. Aku pin, anak ku, ing Ginu ra ding pusu ning tau, at bista man deti arapat da ing buri ra, darala ku la ring mipnung kaimuan, nu man karin ing buri kung sukat karela. Anandaman ka waring lugma o kaskup lub? Isalita mu, isalita mu kaladuang malsini ing pun at sepu ning kalambayan mu. Ninung sinugat keka, ninung minye sindak at palyasa king pusu mu, nining tinikus at milkara keka? Lumapit ka, dumurup ka king pusu ku, pablasang atin yang matampang panulung makakayap keting sablang sugat ning keka. Ipasiag mu ngan pin kaku, ban keta, nung mapus ka kaku, ipatawad mu ngan ing sabla, kalingwan mu ing sabla, at ing maging tulid na niti, ya pin ing makawiling bendisyun ku. Atin ka waring pitatakutan? Manandaman ya galung lumbe ing kaladua mu, a e king uli ning alang sangkan a balu mu. E ka lalung misisindakan? Manalig ka kaku, atiu ku keka, niku keti siping mu, akakit ku ing sabla, daramdaman ku ing sabla, at king balang oras e ra ka paimburisan. Panandaman mu wari retang taung sadyang malugud keka, ngeni king alang sangkan a matulid, mangalingwan la manga darayu keka. Manalangin ka, manalangin ka uli niti, at e mu pikakinwan ing mibalik la lub keka, nung e la rin makabatabat king dapat mung kabanalan. At ala na ka mang bage pitutulan a buri mung pabalu kaku? Bakit e mu ku irame king tula mu? Nung bibilang mu kung tune kakaluguran, ipasiag mu itang ibat napun, o ibat king tauli tang pamiaduangan sabi, mekasaya o mekiligaya king pusu mu, king nung misan atin kang makawiling dapat, mekad ikit mung mengapaid ing insila salupsupan, ing marayil tinanggap kang masayang balita, metung a sulat a patuyag, lugud at kapalayawan, mekataluru kang nanumang bage masulit talintingan, mikabyus ka king maragul a kaskupan, pawa ku ngan dapat iti, manga peparakil keka, ayo, intang king uli niti, e mu pabatas kaku ing kapasalamatan, layun igkas king lubus a kapanaligan, antimo ing metung a penganak kang Ibpa na. Salamat pu, Ibpa ku, salamat pu. Ing ganap a kapasalamatan, mamunga kapilan man, bayu-bayung kalam, pablasang ing darapat mayap, buyut nang miablasanan ya o mingatbanan. Ala na ka mang nanumang apangaku kaku, talastas mu ing akakit ke manga ababasa ing kabubusalan ning pusu mu, ding tau malagwa lang piraiknan, dapot ing Dios ali ya. Pakisabian mu ku pin e lilingaran, mitatan mu na king lub mu ing e na ka paitibig king anti ketang pamikasala. Ing isakwil mu ne itang bage mekapanganyaya keka. Ing e mu ne miuman basan itang librung mekagutgut king kaukulan mu. Ing e na ka naman makiadbangan sabi ketang taung mekaibi alinlangan king karatunan ning kaladua mu. Bakit ka galang masaya't misubli lub, layun makipanusig miuman ketang tau, anggang ngening lalawan mu pang anting kaskal mu, uli ning likung depat na keka? Ngeni pin, anak ku, sublian mu na itang sadya mung piyabalanan, ulian mu no ring sakup mu, anak kaya, balikan mu na ing kekang pipagaralan. Dapot e mu sa kakalingwan iting 15 minutung masampat ang pamisabi, ikatang adua, keting magdili-diling santuario. King ganang kagiwan mu, mingat ka sang dapat katahimikan, suging kayasalan, matutus a karatunan, lubus a pamanusig king kaburian ning Dios at dalise lugud king parang tau. Palsintan me sa, Indu ku, ampat Indu mu ne man ing kasantu-santusan a Birhen, at subli ka sa keti bukas ing lalu pang malugud a pusu, at lakwas ganap a lub sumuyu kaku, at bitasan mu naman king dasan mu aldo-aldo king pusu ku ing bayung lugud, bayung dapat a mayap, at bayung tula. Nanu pangaingan ku, Jesus, karagul mu kalam kaku. Dumatun ka sa ban pusu ku, ilapit me king salu ku. Keti miraratun ku lub, kabang mamale ing pusu ku. Daing ku kaya bulung ku, king pusu ning Dios a Ginu ku. Dapat kapaglarinan at pamanaplak. Ginung mengabus karing kaladua. Makagubgub yang dine ining lupa ku, makasiklod ku pu king katasan mung arapan, at darangat ko ring mata ku kanyang magdili-diling tabernakulo, nung nu ku dara ing bihag ning sinta ku. Masaspak ya king sindak ining pusu ku, ngening akakit ku ing pamangalingwan mi keka, ikeng inatbus mu, ngeni tatangalan kung mesayang ing maladaya mu. Mealang kabaldugan ing lasa't kamatayan mu, at mealimura ing sinta mu. Dapot, pauli ning alang anggang panusig mu, paintulut mu pu king ining aklis ku yagum ku king keka. Ngening aldo iti, ining lua ku, king luang minagus karing mapamakalulung mata mu, king uli mi. King luang daya, abibu na ning dibinong pusu mu. Daralanginan da ka, o mayumung Jesus ko, uling ring e manalangin keka, at king sablang sikanan ning kaladua ku, pagnasan da kang samban ampong pudyan, king sablang kisap ning aldo iti, at karing sablang sagraryos keti king yatu. Kambe ning maragul a lugud ning mapalsintang pusu mu, mukyat sang miras keka, Ginu ko, ing makalunus a gulisak ning kapamayaran at kasisyan, a bubugtungan ning sindak kening magbigtil kung pusu. Uli ning kasalanan ku. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning kasalanan ding pengari ku, kapatad at kakaluguran. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning kasalanan ding mabilug a yatu. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning kapaliwasan. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning kamua at pamagtaniman. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning kapalmuran. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning kealan, pamangiling at kagalangan karing aldo Domingo at piesta. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning kapanakawanan ampong dapat a e matulid. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning kanawangan ampong eskandalo. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning kainan. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning pamanyapat kasalanan at pamamakundangan king parang tau. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning pamanyalangsang king Santa Iglesia. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning e pamanupad king pamagkolasyon. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning dewakan ding miasawa. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning kabandayan ding pengari. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning e ra pamanupad ding anak king tungkul da. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning pamanyalangsang king Santo Papa. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning kalapastanganan a mararapat karing obispos, saserdotes, relihiyosos at birhenes a makadaun king Dios. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning kapalmuran a mararapat karing kekang larawan. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning kealan galang karing pisamban. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning marok a pamangamit karing sakramentos. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning dewakan ding kasulatan a malmura king Dios. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning makapangilabut a kalalangan a daraptan da ring mialiwang sektas a sasalangsang king relihiyong Katolika. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ring banal a urung sulung a lub. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ring makasalanan a misasakwil king grasya. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ring pakakalulung maghingalu. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ring sablang daralan kasakitan. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Patawad ka, Ginu ku. At pakalulu kanitang lalung mangailangan king grasya mu. Ing aslag ding dibinong mata mu, e sa mikawang kaku kapilan man. Itanak ya la me king pasbul ning tabernakulo, ining salawayan kung pusu. Daptan mu sa pu ing panamdaman ning makaluku nang api ning malasinta, at king pamangilala na king kayalan nang pasalamat, ampon king kapanalangsangan a daraptan na. Malaso ya king sindak, tumangis ya king luang daya, at mie yang magimate king sinta mu, ya nasa. Pamagtagulaling mipamilya king kabanal-banalan a pusu nang Jesus. O kayumu-yumu na Jesus, king mitmung kababan lub, ani ke pu makasiklaud king mal mung arapan, ulitan mi ing pamagtagulaling ning kekeng pamilya king kekang kabanal-banalan a pusu. Mag-ari ka sa kekami kapilan man, keka lubus at mabilug ing kekeng kapanaligan. Mananu sanang ing kekang Espiritu, luban ing kekaming kaisipan, ing kekaming kapagnasan, ing kekaming amanu at ing kekaming dapat. Bendisyunan mu la ding sablang kararaptanan mi, mabe ka king kekeng tula, king kekeng kapagsubukan, at king kekeng kapagalan. Ipagkalub mu ing lakwas da kang apalsintan at asuyuan alang likat. King kapamilatan ning kalinis-linisan a pusu nang Maria, a Reyna ning kapayapan, italakad me ing kekang kayarian king kekeng bansa. Lungub ka at makiagum karing kekeng pamilya, at gawan mu lang bandi mu king kapamilatan ning masusing pamipag-ari king kabanal-banalan mung pusu. Ban keta, king malagwang panaun, bukud mung metung a siwala ing maramdam karing kekeng pibale-bale. Mananu na sana ing mapagtagumpe nang pusung Jesus, mipalsinta ya karing sablang karinan, minua na atian, mipaligayan kapilan man, dangalan at ligaya king kabanal-banalan a pusu nang Jesus at Maria. Kabanal-banalan a pusu nang Jesus, ipanua mu ding kekeng pamilya. Amen. O Jesus, pakiramdaman mu ku, mamaus la ring dakal a tau. Ibuklat me ing mal a pusu mu, kareni inatbus mu, mayu mung pusu, pusu nang Jesus, mipnu king lugud karing anggang tau. Gawan mu sana ding pusu ra malugud keka, malugud keka. Marangal kung Ginu. Saguli nang penandit, ing tungkul ku king bie ku. Umina na kung baklasan king arap mu keti king Santisimo Sacramento. Kau kung magluat manatiling makiaduangan sabi keka, at magpakasawa king karatunan ning lub mu. E la pa sabi retang bage baluktut king bie ku, at balu ku, Jesus ku, pagnasan mung itulid alang-alang keka, balu mu pu, Jesus ku, king kaluguran da ka. Dapot anti na ning bukud mung ing dapat yang patutukan iti, ipangaku kung ulit-ulitan ing dapat kapalsintan keka, keti mu rin king arapan mu ipangaku ku. Ing dinan kung maragul a ulaga, ing pribilehiyung malyari kung galame ning kasalpantayanan Katolika. Ipangaku ku, Ginu. King daptan kung mayap ing pangadi ku. Ipangaku ku, Ginu. Ing pane kung mie king kapaniwalan at ati ku arap mu. Ipangaku ku, Ginu. Ing isane ku iti king maralas a panalangin. Ipangaku ku, Ginu. Ing mie kung ganap a mayap a alimbawa. Ipangaku ku, Ginu. Ing maningat ku king milalalung pamanusisya. Ipangaku ku, Ginu. King ingatan ku ring mata ku. Ipangaku ku, Ginu. King malagwa kung yugse ring mayap a kaisipan. Ipangaku ku, Ginu. King dagdagan ku ing kapibabatan. Ipangaku ku, Ginu. King sesen ku ing kayapan lub at kababan. Ipangaku ku, Ginu. King isane ku ing pamangawat king sarili ku. Ipangaku ku, Ginu. King luguran ko ring maluka. Ipangaku ku, Ginu. King magsadya ku't pasalamat mayap king patawad mu king kompesyon. Ipangaku ku, Ginu. King pagsabikan ku ing banal a pamakinabang. Ipangaku ku, Ginu. King gawa kung kapasalamatan a mitmung sinta. Ipangaku ku, Ginu. King ing Santa Misa yang maging sentro ning bie ku. Ipangaku ku, Ginu. King manatili kung tapat mung talasamba. Ipangaku ku, Ginu. King dagdagan ku ing tetagan at tibe lub. Ipangaku ku, Ginu. King ipanalangin ko ring makasalanan. Ipangaku ku, Ginu. King pamatulan da ka king kapaliwasan da. Ipangaku ku, Ginu. King maglarin ku king kasalanan da. Ipangaku ku, Ginu. King lingapan kung maging tapat king kakung estado. Ipangaku ku, Ginu. King maralas da kang dalawan king Santisimo Sakramento. Ipangaku ku, Ginu. King mingat kung dakal king anyu ku arapan mu. Ipangaku ku, Ginu. King pakamalan ke ing mal a Indu mu i Maria. Ipangaku ku, Ginu. King bilugan ku ing kapanaligan ku keka. Ipangaku ku, Ginu. King ibili ku ing anggang pamanenaya ku king pangaras ku banuang pupuntalan ku. Ipangaku ku, Ginu. King daptan ku ing mie ku ban mate ku kambe mu. Ipangaku ku, Ginu. Lubus ko pung ibabie reti keka, Jesus. Maluka lang tutu, dapot balu ku lalawe ka king sinta ning babie. Babo ning lamak ning babie, inya matula kung bina, yaku musmus ku at alang ulaga. Inya bang atupad ko reti, manalig ku king mal mung grasya. Salabat ya ing tuksu, askalan na ku ning kagaga ku, at ipalbug na ku ning kaynan. Makatakut iti, nung e mu ing balu ku, at ika siping ku, sasalpantayanan ku ing magkapilit ku, e ku sukat tumakut king datang. Pablasang sapnan mu ku, at iti yang pamagtagumpe ku, Dios ko, mabnu ka pu kaku, ya nasa. Tantum ergo sacramentum veneremur cernui, et antiquum documentum novo sedat ritui, praestet fides supplimentum sensuum defectui genitori genitoque laus et jubilatio, salus, honor, virtus quoque sit et benedictio procedenti ab utroque comparsit laudatio. Amen. Amen. Panem de caelo praestitisti eis. Omne delectamentum in sahabetem. Oremus. Deus, qui nobis sub sacramento mirabili passionis tuae memoriam reliquisti, tribuicassimus, ita nos corporis et sanguinis tui sacra mysteria venerari, ut redemptionis tuae fructum in nobis iuiter sentiamus, qui vivis et regnas in saecula saeculorum. Amen. Mipuri ing Dios. Mipuri ing Dios. Mipuri ing kasantu-santusan nang lagyu. Mipuri ing kasantu-santusan nang lagyu. Mipuri i Jesucristo, Dios ampon taung tutu. Mipuri i Jesucristo, Dios ampon taung tutu. Mipuri ing lagyu nang Jesus. Mipuri ing lagyu nang Jesus. Mipuri ing pusu nang kakamal-kamalan. Mipuri ing pusu nang kakamal-kamalan. Mipuri ing kakamal-kamalan nang daya. Mipuri ing kakamal-kamalan nang daya. Mipuri i Jesus king Santisimo Sakramento ning altar. Mipuri i Jesus king Santisimo Sakramento ning altar. Mipuri ing Banal a Espiritu, ing Paraklito. Mipuri ing Banal a Espiritu, ing Paraklito. Mipuri ing e mu nanung degulan a Indu ning Dios, i Mariang kasantu-santusan. Mipuri ing e mu nanung degulan a Indu ning Dios, i Mariang kasantu-santusan. Mipuri ing banal at e mimusingan nang pangakagli. Mipuri ing mapalad at e mimusingan nang pangakagli. Mipuri ing maligayang pangauli na banua, kaladua't katawan. Mipuri ing maligayang pangauli na banua, kaladua't katawan. Mipuri ing lagyu nang Maria, Virgen ampon Indu. Mipuri ing lagyu nang Maria, Virgen ampon Indu. Mipuri i San Jose, ing kawagas-wagasan nang esposo. Mipuri i San Jose, ing kawagas-wagasan nang esposo. Mipuri ing Dios karing keyang anghel ampon banal. Mipuri ing Dios karing keyang anghel ampon banal. Sakramentong malamal, mipnu kang ligaya, sablang puri't pasalamat, mibie ngan sa keka, mibie ngan sa keka. O sakramentong malamal, mipnu kang ligaya, sablang puri't pasalamat, mibie ngan sa keka, mibie ngan sa keka. Luid ya ing Dios makapagampan, king tinape ning kanuanan, banua't yatu siklaud ya, lusuk king kapanyamban, balen king aslagan tara, pati na ding sablang bansa, miayu tamung mikulisa, king Dios osia't kapurian, lima nang dalan a banua, iting labuad Pilipinas, magkabie ya king doktrina nang Kristong Anak ning Dios, balen mapad kang Maria, bayu karing gintung mina, tingban ding pakamalan na, tingban ding ibat king krus. Luid ya Jesus makapampan, king tinape ning kanwanan, banua't yatu siklaud ya, lusuk king kapanyamban, balen king aslagan tara, pati na ring sablang bansa, miayu tamung mikulisa king Dios, osya't kapurian. Siklaud tamu pu. Oratio Imperata. O mapamakalulu ampong mapagmalasakit a Ibpa mi, aminan mi la ring kasalanan mi, at mapakumbaba kaming lalapit keka, ban manakit kapatawaran ampon bie. Lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kanbilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud at iyatyat me kekami ing makaulu mung gamat king takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin ming antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la kareng masakit kambe ning belwan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap kareng masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagua. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekaming grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sanang pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tayran na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi. Nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib. O maligaya at kanwanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Mayap a yabak pu karing sabla. Kaniting banal a misa, yabe tala king panalangin tamu at kapasalamatan ing balayan ning mayap a pastul, lalu na di Apostolado ning Panalangin, Sita Celis, Erwin Dizon, Edilberto Balingit, Mr. and Mrs. Antonio Borlat, Corazon Angeles, Grace Mendoza, Mr. and Mrs. Benjamin Singyan, kambe ding karelang pamilya. King special intention nang Encarnacion Bernardo family, Mr. and Mrs. Jesse Salak, Maria Manalo, Marilu Ocampo, Mark Joshua Bantoto. King birthday blessing nang Lorenzo Garcia, and Shadlyn Don Soles. King quick recovery nang Mirna Kasupanan. Complete healing nang Andre Louis Pineda. Yuli no sana king kayarian nang maligaya ding kapatad tamung meangu na bie, lalung-lalu na king death anniversary nang Angela Galura, Diosdado Senior, Dominga, di kaladua da ri Apung Bong Gopis, Among Mar Miranda, Leonor, Edwin, Noli Senior, Dalisay, Nicolette Han, Ruperto, Lourdes, Rodrigo, Crisnafe, Corazon, Rosalina, Victorio Senior, Antero, Robin, Mamenciano, Carmelita, Consolacion, Violeta, Francisca, Juanita, Segundina, Javier. Anti mu rin pu ding apostolado ning panalangin king karelang kapasalamatan, Mr. and Mrs. Roman D. Mabuyo, Mr. and Mrs. Pepito Banal, Mr. and Mrs. Eduardo Gomez, Zenaida Pagku, Teodora Yalung, Marita Kalilong, Florencia Di Macali, Gloria Matic, Maria Macalino, Elizabeth Mendoza, Rosita Liangco, Rosana Torres, Juliet Canlas, Rita Luge, Romana Cortez, Marina David, Marlene D. Mabuyo, Chopila Dizon, Maria C., Gloria Gutierrez, Erlinda Guevara, Merlina Lusung, Lolita Laliu, Regina Cortez, Marivine Laksamana, Melania Nakpil, Yolanda Nakpil, Lourdes Tolentino, Aurora Yalung, Luz Pasion, Prudencia Lagman, Virginia Di Malanta, Leonila Sarmiento, Jennifer Serrano, Rowena Tolentino, Nancy David, Luigi Gamboa, Mary Gutierrez, Lani Manalo, Celia Rivera, Luz Angeles, Angela Reyes, Leonila Ramirez, Mr. and Mrs. Aristotel Ramirez, Teresita Pineda, Mirna Gopez, Eli Yumul, Leila Batak, Lydia Salenga, king safety travel nang Andre Matic Salenga. Yuli no sana king kayarian nang maligaya, di kaladua da ri Benvenido, Rey Macalino, Manuel Senior, Milagros, Arturo Senior, Marisa, Isabelita, Rosalina, Maida, Andres, Ricardo Senior, Jose, Seria, Lourdes, Brigida, Julio, Richard, Arlene, Nicolas. Anting metung a pamilya, talakad ta pu ban makiabe king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu, manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Kapatad, makatipun tamu king pamagdebosyun king Sagradung Pusu nang Jesus king mumunang Biyernes, kabang pagmasusyan taya naman ing metung pang debosyun ning kapat nang aldo ning nobenaryu para king pangabait ning Nuan a Birhen Maria, ing patulunan tamu ing Virgen de los Remedios. Kambe ring kekatang panalangin, kayadwanan at kapagnasan, yabe tala ding panalangin da ring apostolado ning panalangin kambe ring karelang familia. Ba tangan pu ngening maging karapat-dapat magmasusi kaniting banal a misteryu, arapan ning Dios at ning balang metung, sisian tala ring kekatang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanmang Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Kristo, pakalulu, Kristo, pakalulu. Ginu, Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakalulu, Kristo, pakalulu. Ginu, pakaluluan mu kami. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, iparala mu ing upaya ning ebanghelyu king yatung anting metung a babie-bie lebadura. Katmuan mu sana king Espiritu nang Kristo ring ausan mung mibie-bie busal ning yatu at busal ding keyang pigagap. Saupan mu la king obra rang mitalakad king alang angga mung kayarian keti king yatu. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo karing tau Corinto. Sukat yu kaming tunggen, talasuyu nang Kristo, at mipanibalan karing lihim nang katutuan ning Dios. Metung ya ing bage mayayawad king taung mamahala, yapin ing maging tapat ya sa. Alang nanu man kanaku ing atulan yu ku king piyukuman, uling aku man, e ke atulan ing kanakung sarili. Malinis ku konsensya, dapot e na buring sabian nita king ala kung kakulangan. Ing Ginu ya ing matul kanaku. Inya, e kayu sukat mamatul kaninuman, bayu miras ing oras. Manaya kayu angga king panyatang na ning Ginu a munye kamasalan karing mangalalam a lihim, at mibulalag king makasalikud dang parasan ding sablang tau. Kanita na tanggapan king Dios ning balang katau ing kapurian a mangaintulid keya. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. dalit a pakibat. Ing kaligtasan ding taung makatuliran king Ginu manibatan. Ing kaligtasan ding taung makatuliran king Ginu manibatan. Magtiwala ka king Ginu at dapat kang mayap, ban payapa kang manuknangan king labuad. King Ginu panintunan ing tula a buri mu, at keyang pagkalub kapagnasan ning kekang pusu. Ing kaligtasan ding taung makatuliran king Ginu manibatan. Ipagkatiwala mu ing bie mu king Ginu, manalig ka keya at saupan na ka. Pakit nang maslag ing kayapan mu at ing kekang katuliran, anti ing aldo nang kaugtuan. Ing kaligtasan ding taung makatuliran king Ginu manibatan. Marawak kekang painggulutan, at ing mayap kekang daptan, ban manatili kang atin tuknangan, uling kaluguran ning Ginu ing katuliran. Inya ding taung tapat keya, kapilan man e na la painggulutan, dapat lahi ring karapat-dapat dewakan, keya lang wakasan. Ing kaligtasan ding taung makatuliran king Ginu manibatan. Ing kaligtasan ding taung makatuliran king Ginu manibatan. Ya ing karelang santungan king oras ning kaligaligan. Saupan na la ning Ginu at iligtas, ikabus na la karing gamat ding taung marawak. Uling ing Ginu yang pagsantungan da. Ing kaligtasan ding taung makatuliran king Ginu manibatan. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Sabik kung manaya king Ginu, uling panaligan ku itang pengaku na. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Ngara ring mapilan a tau kang Jesus, parati lang magayunu ampon manalangin ding alagad nang Juan antimurin ding alagad ding Pariseo. Dapot ding alagad mu, e la mangiling king pamangan at pamaninum. Nganang mekibat Jesus karela, Isipan yu kaya ring bisita king kasalan makapagayunu la kabang kayabe re pa ing lalaking kakasal? Agyang makananu, ali la. Dapot datang ing oras a mikawani ne karela ing lalaking kakasal, at kanita na la magayunu. Selita ne namang Jesus karela iting talimhaga, ngana, Alang taung kakuang kapirasu king bayung tela ban ing panagpi king lumang imalan. Nung daptan na iti, apirasu ne ing imalan ning bayu, at iting kapirasung telang bayu e mibage king luma. Ala mu naman taung maglulan bayung alak karing laun a lulanan a megawa king balat animal. Nung daptan na iti, ing alak a bayu at dasan na la ring laun a lulanan at miyugse mu ing alak, at ding lulanan mangatdas la. Sukat ilulan ing bayung gawang alak king gewa, king bayung lulanan a gewa king balat animal. E na buri ning ninuman ing bayung alak kaybat nang mekainum king lumang alak. Ing lumang alak manyaman kesa king bayu. Kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a morning. Dapat makagising tamu agyang babagyu. Yabe taya naman kaniting misa, ing sana rugu mikabyus tamu kening sasabian dang super typhoon a ini lakwas da reng kapatad tamung bandang norte, maging ligtas la sa rugu. E ta pu sumambut, potang sabian da na reng matuang, "Anyang panaun mi," ngara. Manama ka karela, ali ka. So sinabi ra na itang anyang panaun mi, tutu pin naman. Potang sabian da na keka nung makananu ing respetu ra ring anak karing karelang pengari, aro, e ta manama ken. Potang sabian da na keka nung makananu lang mipaglolo ketang minunang panaun, anyang panaun mi, ngara. O kaya, potang sabian da na keka nung makananu ing pamamarala na ning bie, tang kasimplian ning bie, anyang panaun da. E ta pu manyambut kanyan. Pero ing buri nang sabian, keta tanang panaun da. Bisa ko kanta. Ali tamu mu naman, ne pu, kasi atin mu namang bayu, nga tamu. Ondiang itamu naman, atin tamung buring bayu, e. Kaybat na pu ning misa ngeni, siguradu ku, isipan yu na nanung partner ning balatong. Ne? Potang munta ko palengke, mantung ko ngasan. Sabian mu wari, dian ang lumang asan, nga mu. Ali, bayu la rene, nga mung gad sumabi. Pota galang napun la pa rene. Itang fresh, itang bayu, yang buri ku, nga mu. Potang manyali kang prutas, makanyan mu naman, lalawen mu, pota buluk na la, luma na la. Pantunan mu itang malingatngat a balat. Bang kanita, manyaman ya at juicy ya pa ining kekang prutas a yasali. Ongyang naman deng marites. Nanu ing panerang kukutang? Nang bayu, ngara, ale. Itang bayu yang kukutang da. So, dininan mu lang marites a luma, nanung sabian da keka, "Ay, balu ku ne yan, luma ne yan," ngana. Anya pin marites, mare, ano ang latest? Nanu ing bayu, ne pu? Kaluguran kung kapatad, o ini pu ing tuturu na kekatamu ning ebanghelyo. Tutu atin yang kayapan ing luma, pero kailangan meng kilalanan at ibuklat ing sarili mu king bayu. Uling, mekad ating bage a e na miternu king luma ampo king bayu. Mengari mu kekatang Pinoy, o yan, uran-uran na naman. Anggat atatapalan meng bulkasil ing manulu mung bale, tapalan me, ale. Pero naman, nung e ne malyari, kalawang na nen talaga, e malyaring e me bayuan. Bayuan mu ne, uling e ne magsilbi itang luma. Ing Ginung Jesus, o ini mu waring sasabian na, wa tutu ngana mibie-bie tamu king luma, ing luma ing pamangilala tamu king Dios a mayupaya, ing Dios a kailangan tamung i-please, kailangan tamung dinan mayap a oras, tutu ita ngana, pero there is more to God. At ini ing papalto na ning Apung Ginu, na king kasalan, e la kabud magayunu nang magayunu deng tau. King kasalan, here is the Lord Jesus, o ining Ginung Jesucristo, pakilala ning bayu nang lupa ning Dios. Ing Dios a makisalamuha, ing Dios a makipagsaya, ing Dios a makiabe king tau. E ya kabud parusa keni, parusa karin, anting tiru da ri Juan ampo reng Pariseo. Nune, Dios yang kayabe, Dios yang mamantabe, Dios yang makisaya kekatamu. O yan ing hamun na ning Ginu kekatamu. Ating bage-bage e mu apiabe. When I celebrated my silver anniversary last year, uling pung pandemya pa, e wari, Kakung sinabi ke sarili ku, masalese ya pa ing stola ku, ini pu. Actually, itang kekami pu center stole ya, nyang mayorden kami. Sabi ku, kasalese na pa. Nya ita lambut-lambut nya mu uling matua ne. Nya ngaku sinabi, pagawa na ku mu, anti ini, kasulya, ne pu. E pagawa kung bayung kasulya. Timpak ke ing stola. Dyang nanang ke lawen. Manong yata, ngaku. Agyang pang pekasanting-santing ming paring mataba. Oo, oo. Kayu, agyang pekasanting-santing ming paring mataba, manong yang lunto kanini. E ku pu maminalub, pepakit ke keng kaluguran kung pari. O ining sulud ku keng silver anniversary ku, ngaku. Ngana kaku, "Hi? O teka pa saling bayu," ngana. "O teka pa pagawang bayu," ngana. Makanyan ku pung pepagawa nang bayu. Kaluguran kung kapatad, o ining hamun ning Apung Ginu kekatamu, we cannot just live in the past. E mu kabud namu itang milabas nang milabas. Aliwa namu itang akasanayan ta namu. Yan namu yan. E pwedeng ulit-ulit namu. Uling makasawa ing ulit-ulit, de wari. Kaluguran kung kapatad, nung ala nang bayu keka, luma na ka. E makanta. Buri mu mayaus luma? Ali, ne pu. Buri mu, fresh kang fresh. Buri mu, atin mung ating bayu keka. Ong dyang pu kareng negosyu, pansinan yu ini. Potang ing karelang ayos, yang ya, ne pu. Aro, ala namang bayu kene. Puntalan me pa. Ali mu ne. Nung ing metung a mall o metung a tindahan, yang ya ititinda na. Ala kang paniglon, ngan keta keng Kapampangan. Atin ka dapat parating paniglon. Nanu ya man yan, kasalpantayanan ya, ing kekayung relasyun king metung at metung nung yang ya makasawa. Pero sung atin kang paniglon, ne kasanting keng English e, something to look forward, nga tamu. At ne kasanting itang atin kang ating excited kang excited, bisa kang bisang ating akakit kayang bayu. Makanyan ya mu wari ing tuturu na kekatamu ning Ginu. Mengari mu pu kanu kening metung a matua. Apu ya king metung a bale. O siyempre, uling ala ne rugung gagawan, ing apapansingan na namu, ing karelang gagawan, gagawan da ring katubale na. Nanu ne namang oras minuli ing anak mu, ngana keng anak na. Ing apu na bali, ne pu. O yan, e kasala mata kareng kayang apu, keng kamalyan at kamalyan da, ne kabuisitan. O ne migpandemya. E wari mikulung la reng anak. Seli reng cellphone, e ne kanu balung gamitan, e kanu para kaya yan, ngana. O nya ping migpandemya, mikulung la reng anak keng bale, ining metung a apu pigtiyaga ne, po sagli ya yan, ngana, makanyan, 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 makanyan. Hey, ngana, e ku na ya balu yan, ngana. O neng king aldo-aldo, king aldo-aldo, bandang tauli, ya nang mamaus keng apu, po, makananu na kasing mag-Facebook, ngana. Makananu na kasing YouTube, ngana. Bandang tauli ya nang mamaus. Pero, mikatiman keng lupa na. Kasi, e na mu routinary ing bie na. Ngeni ating bayu kaya. Kagising na pa neng abak, buklat na ning cellphone na. Facebook, ngana. YouTube, ngana. Aro, Ginu ku, e mu ne ngeni ayawat. O, e di me lako ing atensyun nang masala ya kareng apu na, uling atin neng bayung pagkaabalahan. Kapatad, o yan ing amanwa ning Ginu kekatamu, yang keng kasalpantayanan. Nung aldo-aldo sisimba kayu, at yang ya ing sasabian ku, balikan yu ku. E ko mipasawa. Yang ya ing gagawa na naman ning paring matabang yan, nga mu. Ong yang pung kesusulud, piali-aliwa bang kanta. E ko rugu sumawa, e ne pu. Anya pin neng kai potang fiesta, o kaya ating maragul a okasyun, mangumbira tang aliwang pari, ba na ko mang manaliwa lasa, ne pu. Pero, o ita pin, potang akakit mu ing bayu, sana maging makabuklat ka kaniti. At tanggapan me, atyu pa mu rin keka, nanu ing kekang maging pakibat. Ing bayu, idala na ka ketang amanuan tamung something to look forward to. Maniglo ka, at potang maniglo ka pa, kapatad, dakal pang bayu ing datang keka. Amen. Ginung Jesus, e mu binang pagnasan ing kekeng panlual a pamanupad. Matutula ka king kalinisan da pusu ring tau. Nyang ami ngan pung manalangin keka, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing sablang Kristiano, mibayu la sana kapamilatan ning bayu nang turu ning Kaduang Konseho Vatikano a agkat ning Banal a Espiritu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing sablang kailangan manaral karing aliwa, kapilan man sana e la mamilosopo o babie oratorikal a obra maestra, a bukud mung para king palakpakan ding tau, nune munye lang patutu kang Kristo, king kapaniwalan a mitmung kababan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing anggang e makaramdam king amanu ning Dios, agad la sanang mirinan at tanggapan do no man sanang mitmung tula ding misionerong minatad karela kang Kristo at king keyang mensahe king kalayan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karetang mabibie malapit king lalaking kakasal, kapilan man sana e ta lulub king sanumang pamakipagkompromiso, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu ngan, at yuli no sana king karinan nang maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie, ipanalangin ta la king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginung Jesus, e mu kailangan ing panlual ming pamanupad, dapot e mu buring ilako uling balu mu ing pauli ning tau kami, kailangan mi la, ban mapapanatilian mi ing kekaming kasalpantayanan at debosyon. Agampanan mi no man sana kambe ring malino kaisipan at pusung mitmung lugud keka at karing kapara ming tau. Ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamu ikasaplala at ing mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ibpa mi miglalang, tinubud me ing kekang Anak ban iligtas ing mabilug a yatu kapamilatan ning keyang sakripisyu. King upaya niting ain, saupan me ing meto balayan ban akatmu ne ing yatu king Espiritu nang Kristo. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Yatna yu reng pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti ing karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. King lugud, keka yang lelangan ing tau. At inyang mengaintulid yang miparusan king kekang pakalulu, keka yang kinabus, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Kapamilatan na ring anghel at ding sablang koro ning banua, mitmung kapagmulalan lang sasamba arapan mu. Ing siwala mi makisanmetung sa king karela, kabang kakanta reng mitmung tula ing dalit ning kekang ligaya, nyang ami ngan manalangin. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios kang mayupaya. Mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu, king kekang ligaya. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Nuan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mo sa reting ain king ambun ning Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya't manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binye ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti, ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis. At kabang pasalamatan na kang pasibayu, binye ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye at minum kayu kaniti ikayu ngan, uling iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu at alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo mebie ya, i Kristo babie ya, at datang ya, datang yang pasibayu. Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu, king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud, muna kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan ning pangasubling mie, at ding sablang meyangu na bie, a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles at ding sablang santos a mematula keka king kekaba ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na, at keya, o Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Amen, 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 amen. King mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, maus tamu king panalangin a tiru ning Ginu. Itangan pu. Ibpa mi, atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti anti banua, ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, banga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan, kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya, ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit ta pu ing mikakametung ta king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sa at isadsad angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Kekayu pung kapatad ming atyu king karelang pibale-bale, na e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da kang maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pawilan ning ngening pinandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana paintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, darakayanan mu kami king maglapo mung lugud at pagkaluban mu kaming bayung tetagan kaniting pamisulu-sulung Eukaristia. Mananu na sanang ding taung ausan mung magobra keti king yatu, maging masikanan lang saksi king katutuan ning Ebanghelyu, at gawan me sanang metung a mabie pangayatsu busal niting yatu, ing kekang Santa Iglesia. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pasalamatan tala pu ring talapagdaun kaniting misa at misa ria naman uling First Friday, den pung apostolado ning panalangin. Palakpakan tala pu. Dakal pung salamat. At bukas pu ring kayantabe ta naman, First Saturday, den pung Legion of Mary 1 at Legion of Mary 2. Ila pu ring maging talapagdaun king kekatang misa. Pasibayu alas 7 ne naman ning abak ing misa bukas. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tamu't makabuklat king bayu. Salamat king Dios. Abe-abe taya pung ikanta ing himno opisyal. Itangan pu. O Indu ming Birhen, kekeng patulunan, ikang minye tula ampon kapayapan, king Indu ming balen kekeng lalawigan, uling kalimbun mu karing sablang dalan, ding baryos at puruk karing kabalenan, agad menatili ing katahimikan. Ding sablang pisamban ampon ding bisitas a kekang delawan, O Birhen a maslag, ding anggang memalen pigdala mong lamak, metula lang dakal keka pasalamat, kasalpantayanan, miunlad milablab ing pamikalugud, agad milaganap. O Virgen de los Remedios, damdam ka king kekeng yaus, iligtas mu keti kabus king sablang tuksu at marok. Ibie mu ing kekang lunus, panalangin mu ke king Dios. Malming Indu, ing Virgen de los Remedios, panalangin mu kami. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Viva Virgen de los Remedios! Mayap a yabak pu kekongan.